cek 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 cek.
Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Goarni minggutta sadarion ima minggu estomihi. Sehoma gabe partano batu aku. Doh topik Yesus do anak ni debata tangion hamuma ibana. Tapukama parminggota maredde mahita sia buku de nomor 10 sada ayat sada opa do 5. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tu mapalangi dohot tanaon. Amin. Aibana hapatean, jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dinatinogihon na trop anak tuasangapon, padenggaton sun iduk ni hanguluan nasida, marhite hite haporsuhon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon.
lunga ditatapo hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunon na haleaon dohot siak bagi saat rodi na tuhau pinor silang. Saya tupahi hami, marhite-hite asin ni roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni roham, diakka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia, marhite-hite hami. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 117 ayat 1 dohot 2. Patik ni debata di minggu tasadarion, imasiat patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi kanaomu jala dang jadi sumanomu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan homitan. Ima sahana, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon lahon partu patik ni. Amin. Marede hita sia buku de nomor 407 ayat 1 dohot 2.
Katopoti madosatta dijolo ni Tuhata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhihalami di kodo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na upasirapami diri nami selerion di jolom. Jala huparhatop kami tung najuddo hami manibil sian akka dalammu nabadia songo biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami siat jolom ala ni dosa nami. Aidang dihalomoho roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubao ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masaluhut hageduhon nami doho pangalesion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahotma asini roham di hami marhite-hite panidangion dot hagogo ni todi porbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan di dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sadiri manelesai akka pangalosim ala ni hadirioku. Jaladangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana di gijang. Merede hita siya bukwede nomor 675 ayat 2.4. Oh
epistel di minggutta sadarion, imana nienet sian pesalmen bidu 50 ayat sada 1:6. Tajahama marsikat sorin. Ede sian si asap. Makuling do debata Jehovah. Jala martiting tutanoon sian habisaran. Tolhas rodi hasudutan. Saya narodo de batata, jaladang jadi tagamon hohom ibana, di jolona do api madilat-dilat, jala ronggur nagogo si tutu humaliang ibana. Papunguhamuma tuau akan daulat marroha, akan merpadan dohot au marhite-hite pelean. Ima sahatna, mertua doakan na tumangion hata ni debata, jalan na opiopsa. Amin. Marede mahita si buku de nomor 510 ayat sada dohot tolu. Dakon ma hata haporsiaw tai, songon na ni hati dakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergugun na suatu dosan, na atu mapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman ni tubuhan ni si Maria, naga-bagabesya tuan di perbadia, andorang sohuan, idul kuata, na tumaun na bernip, di pangumuman ni silakus, na mati terpajal lo ibana di hok silang, na tua tuban turu dumatanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahutul tu siamun di mata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, isima ibana pamula sohu tu tanaon, mangumnya na mangulu doot na mati, au korseat tu berbadia, jadaon sajahuria na badia, ulia to banyak Kristen akan badia, ulia sani dosa, doh diatai naman doh, ulia mangulu sogot daging ni halak na mati, doh diang uluan na surasuga. Amin. Tabegema kor ina maranata duduti musedo kor ama.
Tikting namasa dihuriata di mingguon ima 11 Februari 2024. Dakdanak nasorang. Di basa-basahon Tuhan tado sadadak dana di keluarga. Parulian panggabean inang boru parhusip. Sada dak nanak bawa na di hari Rabu 7 Februari 2024. Ingana nasida di Rawabola Komplek Gereja atau Wiksada. Jadal laos di Patupa Pandidion Nabadia Nahinipu di RSUD Bekasi. Dak dana nasorang di basa-basa hot Tuhan tado sadada dana di keluarga hotler Pardede inang boru pangaribuan sada dana boru na di hari Kamis 25 Januari 2024. Ingana nasida di Jalan Angkot nomor 20 Walu RT 006 RW 10 Kelapa 2 Wetan Manang Wikpitu. Ruas Nataba Tajalodo gabe ruas di Huriata ima keluarga Brian Rexon Opusunggu inangi Winnie Caroline Boru Sidauruk nasida Manjalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu 20 September 2020 ingana nasida di Jalan Kelut G Sada nomor 5 Bukit Permai Cibubur Manang Wiksada. Tupak tu haporluan operasional Huria. Sadarion Minggu 11 Februari 2024. Patupaon ni Huria do papungu tupak bahen tu haporluan operasional Huria siganu bulan di bagasan amplop. Tapasahan mas yan las ni roha songon parbue ni hapor seaota. Tikting paupaton Pandidion Nabadia. Sadarion Minggu 11 Februari 2024 di parmingguon pukul 10 WIB di Patupa ni Huriado Pandidion Nabadia tu angka poso-poso ianakon ni ruas ni Huriata. Torok nasida walu halak tolu bawa 5 boru. Tikting palimahon parguru malua khusus. Mamuka sadarion Minggu 11 Februari 2024. Satu Minggu 10 Februari 2024 di Patupa Huriado pendaftaran pargulu malua khusus tu akar ruas ni Huria nanaeng marha sohotan. Dumutusi di bawaan masurat pengantar sian situa wiknabe. Tikting paunopon Dewan Koin Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyangta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tikting ta. Tikting papituhon boa-boa. Hobar tu pemilu hari Rabu 14 Februari 2024. Masohot majolo sude kegiatan marguru kor dohot sermon di gereja mulai hari Senin sahatu hari Jumat 12 sahatu 16 Februari 2024 domu minggu tenang. Tikting pawaluhon ruas namodik. Nunga marujungolu sahalak ruas di Huriata ima Rio Anggiat Panggabean poso-poso umur 4 ari dilahani keluarga parulian Panggabean inang boru parhusip ingana nasida di Jalan Rawabola Komplek Gereja Manang Wiksada moding na di hari Sabtu 10 Februari 2024 tudean di hari Sabtu 10 Februari 2024 di TPU Susukan Ciracas. Acara marningot ruas di Huria namodik Jogjong Mahita saluhutna. Ujung pardalanan ningolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadar tiki tong do songon nasida ikon monting alani i toktong mahita marpakirimon na mangolu saleleng di Portibion jalasay hobas manang sa di hari pehita lau manadikon tanoon. Taingon
Ingot mahatani Tuhata di pangukapon 10 opat ayat 10 tolube. Martua maaka namate di bagasan Tuhani olat nion. Tutu di dokton dii masohot manasida sian para kilon nasida. Aina mangihut matu nasida ni ula nasidai. Tabuan masude keluarga nang si solhon na tininggalhon ni dongata naung jumolo ngodingi. Asa anggiat Tuhata na mga puli nasida. Alani i martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Mari demahita. Songoni matikting di mingguta sadarion, akatikting na mangihut, boima tajaha na adong di warta jemaat. Tuhan Yesus mangaramoti hita. Maredema korwik 5 diuduti korwik 6. Maredema hita sebukuet de nomor 240 ayat sada uhud papung pelian. Di
Damene debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Amanginang hahanggi na pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Hatan di debata dihita di bagasan Minggu Estomihi di Tikyon. Denek dosian buku manang Evangelium ni si Markus bidusia ayat 2 1 ayat sia. Markus bidusia ayat 2 sahat rodi ayat sia. Hujaha matuhita saluhutna songonon matar surat disi. Dungi salpu onom ari dia rahon Yesus masih Petrus Jakobus doho Johannes ditugihom manasida nakok tu sada dulu na tibbo tu nasuhi holan nasida gabi muba marupana di ida nasida gabi marsilam ma akka ulosna bot tersahali na sodapot boto on ni panucci di tanoon mabahen botar songoni dungi di ida nasida ma si Elias rap doho si Musa namakatai do nasida doho Yesus. Jadi didok si Petrus ma makulingi Yesus. Guru dingganai dison hupaulihami madison sopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elias. Aidang diboto nanidok nai. Ayatung hatahutan situ tudoy nasida. Jala Roma obun sada mangalinggomi nasida. Laos makuling masuara sian bagasan obuni. Didok ma. Odo anak haholong aku. Tangyo kamu maibana. Alai dinamanaili nasida dang agya ise bediida sasada Jesus do akup nasida. Jadi lau tuat siat duluki dipopai manasida unang dipajojor nani ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate ido sahatna. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus nunga sahat hita tu Minggu Estomihi. Namar lapatan say homa gabi partano batu aku. Pesalmen 70 ayat 7b. Di hati Indonesia jadilah batuku, jadilah bagiku gunung batu tempat perlindunganku. Hamuna manginang buasa say tataringoti manang say dipatorang taringo tu guarni minggu dihita. Guarni mingguta Estomihi say homa nagabi partano batu aku. Edeni si Daud donate manang si David. Manang nahinatidak kon ni si David don taringo tu panadaan na pos ni rohana tu debata. Di gobbaho ni bana debata jahuba na dihapor senai songon duluk batu banang benteng pertahanan dalam konteks berperang. Ay juk do hati hai di padan narubi saya marporangi do halak saya marporangi do bangso tu bangso nang sonari pe saya marporangi do tabering maju namasa no yang ditikyo nate. Secara global mana secara umum saya dong dope porang di Portibion jala satu ujung di Portibion saya dong do perporangan. Apakah itu secara bangsa tu bangsa, pribadi tu pribadi, pasti saya dong do porang di tengah-tengah ta. Marporang ala ni sugu ni roha, marporang ala ni siki ni roha, marporang alanya merasa ibana neng berkuasa. Songo na masa di partikian na parpudion. Marporang do natulu caloni pasangani.
marporang di ide, marporang di aka program-program, do marporang do lau parwarwahon rupaning. Jala hitama namano Tuhon isi do nanang tapilit di hari saplopaton. Hurian di Kristus dah hinaholongan, somal do manang umum na do akan marporang namaralo, ikomonang doi. Ikomonang doi bana, meradu buat. Guarna be perporangan, peperangan, berperang untuk menang. Ido na dihanguluhon Raja David. Songod dia dua samona ngau. Bagaimana saya supaya menang? Supaya saya menang dalam peperangan ini, dalam perlawanan ini. Umumnya dihita hala Kristen, sian sudut partodion, songod dia dihita asamonang. Maralohon aka musutta. Jala sada hasurungan ni halak Batak. Adong do istilah na jujut tabege. Talu maradopon dongan monang maradopon musuh. Molo neng monang do hita berani tertangkap do nasida musuh tak. Alai molo di halak Kristen obar tu hapor siao ni si Daud manang si David. Jauh badu nagabi partano batuan nak benteng pertahanan nak. Jauh badu na malinggo ibana, melindungi ibana. Jauh badu na toktong mangaramoti, majagay nguluna. Asa unang talo ibana di ban subian ni Portibion. Ima warni minggui. Di paingo tuhita asa monak kita. Tabahen jauh badi batatay. Gabi partano batu hatta. Jala topik ni mingguta di bagasan minggu di dok. Yesus do anak ni di bata. Tanyo kamu maibana. Hurian ni Kristus na hinaholongan. Molo tahatay taringo tu hata tangi manang-manangihon. Tanyo kamu maibana ninna di bagasan topik tahun. Ra di perdalanan ng uluta ragam do nong tatangihon ay guarna pe marpinggol ate kecuali mamolo akana hurang perbinigyan na lasongo dia pe tahatay mekel dui rupaning songo si bolot ya au sa lomo do ako manoton alay ngadang adong benuang raiba si bolot tada si bolot he arwah do halak nih, ate napula ngamai tu musik, dan pula reagi berisi ganteng do peosya nih, ate. Ale bolok nai masih ada, nengel nai rupaning. Gudang do nang tatangi honamang, jala halak Batak naringgasan, manangi hupuda. Jala setiap ulau nia Batak, saya manangi hodo, saya dong do tangi do manangihon, madokon hata. Dang boy maluahita siya naman dokata. Las ulaw manangahabe. Mulai siya na sorang danak sa ito namate maddokata. Termasuk manabunataw ni mandokata. Sudido nueng pungwata bunataw mandokata. Siya lagu sada sa ito penasehat rupaning. Sudido mandokata. Sudido manangihon ra marama johurok. Ala sa pinarwahod do gudang do halak. Disido na sida rap do naman dok katay. Alay sa makatatay bana. Do dongan na. Bak ko na hurang dui. Jala ko do matuhita hiado tujaha sada meme diate. Ado warna. Na di TikTok manangaham ade. Satu maaf ini bahasa mereka, bahasa mereka. Maaf amangda ikon huruf don. Satu sifat manusia yang kurang ajar, maaf. Kalimat langsung don ade. Satu sifat manusia yang kurang ajar adalah ketika ada orang berbicara dia bermain handphone. Dah kuboto setuju hita disi. Parohok kamu ma
dirita unang maju halak, anggo halak rohane sih. Molo makatai halak, HP masih handphone hita. Ternyata itu adalah orang yang hampir dok kamu nak ini. Iya. Manangihon ternyata tidak gampang amanginang. Nah lomoan rohani jolma martibak kon na ditangion tumago do jolma ditangion daripada manangihon. Dangapala sasitong na dangapala maul hita manangihon. Alay memang bakol do jolma na manangihonon. Ido makana didok di bagasan turpuk tahun. Yesus do anak di bata, tanyok kamu maibana. Kita diajak untuk mendengarkan Tuhan Yesus, mendengarkan firman-Nya. Gudang do songona huruk nakin gudang do natangihon di portibion. Banyak suara-suara, banyak cerita-cerita, banyak hal yang bisa kita dengar dari mana saja. Ay guarna pe marpinggol. Ido lebani si pareodah manang pinggol. Tugas daripada telinga kita adalah mendengar. Sudiru bui tatangihon. Asa molotung pinitaringoti di bagasatikon songon hala kristek kita. Isi do na parjolo sa halina prioritas na utama di ngoluta na neng tatangihon. Hatani isi do. Unang pamurahu hita mandok hatana Tuhan Yesus. Ada tadok majur paning tatangihon maakan adinggan. Tetapi tidak tertutup kemungkinan amanginang kita juga mendengarkan yang tidak baik. Atong songo dia do hita asabui di bagasan ngulu ni hakaris teno tahun di perdalanata kita mau mendengar. Molo didok nakin Yesus anak di bata tangyo kamu baibana berarti naing mahita manangihon akan adinggan. Nunga godang natatangihon. Alay piga mana tahingot amanginang. Imolo halak gubereng di pasingot. Songonat burjudo iba na manangihon paning. Diudukon halak bata naringga sa mangudukon. Ale piga mana taingot. Siya na taudukoni, siya na tatangihoni. Siya na taingoti dari yang kita ingat itu piga mana taulahon. Lamoru deh. Sudiru tabigi lamoru ma nataingot. Iro makana molo ditangio kita las doro ditangihon. Las doro hamolo manangihon. Alay taingot ma piga ma natatangihoni natabigi nataingot nalokot di pikirata. Jalasian nataingoti mungkin tidak banyak. Piga na manaong ta tulahon. Riko do manangihon na asingi amang. Riko do manangihon akan na asing. Alay yang membangun, itulah yang harus kita ingat. Itulah yang harus marsigorgor di bagasan ngoluta. Asa tapatuduhon bahwa kita mampu melakukan yang baik. Adong pos nirohata dia akan tatangihone. Yang semua yang dilihat belum tentu baik. Semua yang didengar belum tentu baik. Alay songo dia maasa nasa nataberengi, nasa natatangihoni, gabidinggan di bagasan ngoluta. Kebaikan itu hanya dari Tuhan. Di batado mual ni dadinggan di bagasan ngoluta. Ido makana saya dilului Yesus do dalan, buado asa diboto akasisian na akan naringgan. Buado akasisian asa diboto dia do naneng prioritas di bagasan ngulu ni hakaristeron na, manang ngulu ni haporson na. Cerita di trupuk tahun na manginang ditugihon manang diarahon Tuhan Yesus tulu halak sisian na natardokon sisian na hinaholongan na si Johannes, si Petrus dohot
Yakubus, tu ada inganan nasuhi, tu ada dolok na tibu, indah sekali. Dah, pasti ngali do disi. Na tu hari lao do punguan ama, tu puncak kate, tu Bogor, ngali. Tabu, fiu na pe mantap berengon, tari de sudi, luar biasa, sonang. Di bering si tulu halak nasisian neima, pak do nasi dan aborhat, ale di bering akasisian neima, adong tulu, dua nai tabba dongan di Yesus, maka tatai dengan, wah ini luar biasa, jarang dilihat, jarang dialami. Mereka melihat dengan nyata bahwa ada dua dongan di Tuhan Yesus, maka tatai. Si Elias dohot, si Musa, tokoh perjanjian lama yang sangat dihormati, luar biasa. Dan tampil si Petrus. Di patorang ibadah, di bereng ibadah nama saya di dokma, guru nami, dengan nai ingananon, uli nai, sonang nai, hubay matulu sopo-sopo di son. Dia melihat seolah-olah keindahan itu tiba-tiba nyata. Kebahagiaan itu tiba-tiba ada. Di bereng maka tabu persaran nasida antara Yesus, dosi Elias, dosi Musa. Tabu pak kata Yoni. Dia tidak tahu bahwa sebenarnya itu adalah gambaran indahnya kebersamaan. Molo saya mangulu hita di bagasan hatan di bata. Alesongo dia mahita asa dinggan. Di bagasan parsaurat ta manginang. Di bagasan parsaurat ta hita, maka tatai marsaur do denggan, ulinai, denggan dai molo sahudulan, akan amarhamaranggi di dok par pesalmeni. Ternyata untuk yang baik pun amanginang, harus ada yang perlu dikorbankan dalam kehidupan kita. Tanyo kamu maibana, semua yang dilihat, semua yang didengar tidak salah. Alai bigama natatangi honi nagabi taingot jala taulahon di bagasan nguluta. Banyak yang baik amanginang, tapi tidak semua kita mampu melakukannya. Petrus hanya melihat sekilas. Dia langsung berpikir, kita bangunlah di sini sopo-sopo batu ahai. Huriani Kristus nahina holongan, tabatuduhum masikap yang mampu kita melihat mana yang baik, mana yang tidak baik dari iman kita. Semua yang kita lihat, semua yang kita dengar, hanya iman holan hatani di batado nabui memampukan kita, memampukan guluta laho manirang dia do nadinggan, dia do nasudinggan. Nata berengim, doh nata bigi. Ya doh cerita hondison ilustrasi. Wingot ya doh sion. Pada dua haliom mau rahu cerita hono nate. Adong dua halak nama rale-ale di huta. Nah tung dingga do parale-ale onna. Jala nasada tinggal di huta. Atar sarupa do malona. Nasidana dua, alai nasada hurang dinggan kemampuan na ima jodokonon. Jalat tabu nasida marali-ali disada tiki ikon marsirang manisida. Nasada ikon marsikola matu kota. Dau tu pangaratoan. Nasada nai batinggal ma di huta marmahan. Parmahan do nasida ujui. Dung hasia na tu kotaon. Tersunggul may nibana, tabu ni parsauran na dongan na narap marmahani rupane. Dung hasia ibana disurati mak na jodoh surat dope. Dangarong dope hempun dohot do warna video kolon rupane. Roma joholay ba. Ipe surat na itu hapung do sahat dang tu ibana. Dihutakan tu hapung do sahat surat. Roma joholay nga masih holaw nena. Huang ko si piho ale pajulu majudah nena. Roma mattaon
Pajupang mana sida. Maka tata, wah mekelek ligat macam. Di sada restoran na terbuka. Godang pohon-pohonan di sekitar restoran na. Ditiki makatatai na sida mekelekel. Masih tahriparan akas pengalaman na. Roma na siya kutai. Didok ma. Sojo. Songoni ribur na ko tahun adong do siya hapor atenin na. Tabo to siya hapor kan? Belalang. Hira suara na siya hapor nina. Hope lai. Bedi dong besi hapor siya lai. Ko tadol lai. Suara ni mobil di gudang kendaraan. Dok suara ni jolma. Nah daong. Hira hubingi do suara ni siya hapor nina. Dang adong lai. Alas bae dia do naleon. Tadadoh lah di huta pikiranmu nina. Dakinata hulan horboro dongammu. Dok bilalang netung kan. Dohot si haporin. Daong lainin na. Adong, pasti adong. Ternyata penasaran ma na di kotaon. Ida teh. Ati buat hote dilului ma. Jupang masih hapor amanginang. Ternyata ada. Hupikir suara ni si hapor. Maul do jolma. Marningo songod dia suara ni si hapor nate. Tabodo to suara ni si hapor. Apa nak kuboto niyan alay. Basuaran si hapor mak ate. Basongoni mah diceritai rupaning. Ternyata dilului mak adong si hapor. Roma amat tahun nasian hutaun. Ada di sekotaun di suku mah. Buido dibigi huate. Habis met kecil do suara ni si hapor na. May do ko ni bana. Gay dong aku terus lae. Terus do hutangi honi. Jadi dak bui lohot banang dang bui lok kangon sian parningot aku songo dia suara ni si hapori. Songo ni do halak Kristen namanginang. Molo say girgir do hita manangihon hata ni di bata. Molo say masihol do hita di hata ni di bata. Tarbek kita do marningot aka hata ni di bata. Jala tarbek kita do aka parange manang pangalaw na hobar tu hata ni di bata. Alasay jojo digohi hata ni di bata pikirat ta do nguluta. Songon dongan manang cerita ni sahalak nasian hutanakin. Alasay marsaor ibana. Dohot si hapori. Dot akan na asing na adong ditobaki. Songoni manang nguluta dipangiri di bagasan turpuk tahun. Songo dia do hita asa manangion hatani di bata. Tangihon tidak gampang mendengar. Nabulas do hita mabigi. Songo nagirgir do hita manangihon. Alay tahingot ma. Ujo na manangihon kita. Ujo na manangihon ni hita. Tahingot ma. Berusaha mahita. Ahama naneng tahingot. Sian na tatangihon ni. Jala berusaha mahita. Lau patupahon. Mangulahon. Ahado na tahingoti. Unang holan ditangihon kita tabu. Halak Batak. Na lomuan rohana holan ditangihon. Ido makana saya jujut. Percekcokan halak Batak. Holan mengganti kursi pe. Ikon berdebat do halak Batak. Parau kamu mah. Holan mengganti hordep pe di Jabu. Persoalan di halak Batak. Non, down, on, on, inna. Uyina, ganti beta ho inna. Hape tong na digati rupaning. Sering kita begitu. Persoalan kecil. Maul hita manangihon. Ido ate. Na jutan. Hita lupa merdok. Ido ate. Toho do ate. Amanginang. Yang memampukan kita. Hidup dalam kebenaran. Ketika kita rajin. Dan ingat akan firman Tuhan. Unang jais hita disi. Odo anak haholong aku. Didok suara nanak naro marhiti obuni. Tanyo kamu maibana. Atong tatanyihom ma hatan itu hata. Ringgas mahita manangion hatan itu hata. Masihol mahita lo manangihon hatan itu hata. Asa gabi jolma gabi pribadi na dinggan nguluta. Gabi jolma na bui dinggan parsorat dinggan parsorata sama-sama hita. Amin. Ali Tuhan di bata manami. Maul hati ma di pasat rohanami tu adupamu. Las rohanami Tuhan. Alasa toktong do piho. Mangalehon partikiat di hami. Mangalehon hai pasod di hami. Upake hami partikian na nilehomi. Marsaor di bagas joromon. Mamuji ho Tuhan.
marhiti aka edde nami. Pasahaton salukna aka na dibagasan roha do pikiran nami marhiti tangyang nami. Jala manangihon hatam. Ali Tuhan, juk nai hami tutu manangihon. Alai hirana hurang do hami marningot do makanguluhon hatam na hutangyok kami. Dibahani ajari hami Tuhan, paingot hami. Apala di minggu estomihi di bagasan obason. Asahoma nagawi partona batuat di hami. Di perdalanan ng ulunami. Gudang ragam nanaing manigay ng ulunami Tuhan. Asiroham, urupi hami. Asa di bagasan perdalanan ng ulunami. Toktong hohu pangasok kami. Margugo mahami, mangulo di bagasan lomoming. Pasu-pasu ma, dinamadalani sa minggon hami Tuhan. Hami ruas ni huriam, haka bibici buburon. Siya na met na magudang sa hato na matua. Pargugoy hami asa dinamadalani sa minggon. Ingot hami dihatam. Tarapatupahami lomo ni roham. Jala tarulaho kami akan nadinggan. Dalan nami lau patuduhon hasation nami tuho. Padaw parmaran siya kami. Padaw aka bada-bada siya kami. Tarlumubi di bagasan obbasot Tuhan. Demarnikot hami ditari sa plopa na nengro. Neng patupaw ni bangsom ma bangso Indonesia. Pemilihan umum. Memilit calon legislatif, memilit presiden do DPD. Ali Tuhan, partodi hami memilit, akasis piliton nami. Asa ingot hami Tuhan pasahat toni tuho. Asa didungani todim hami mamiliti. Asa unang salah mamilit hami. Jalaman ang isipin na terpilih Tuhan. Paingot hami manangyakon na sida. Molo tungpe dang nahupiliti na terpilih Tuhan. Alay marhiti tangyang nami hupasat tami na sida duho. Asahoma na marguguhon na sida patupahon akan nadinggan di bangso nami yun. Asa jupang sita-sita ni bangso nami keadilan dohot kemakmurani. Mardameso nang hami Tuhan tarlumubi bangsom na manobaho hala Kristen di bangso namion. Pasu-pasu ma pamareta nami nang panitia di pemilihan umumi asa dinggan mardalan salukna padaw tahi-tahi na jahat sa kami Tuhan. Padame rohani akkana nang mangguturi pemilihan umumi. Jatod todim na badiima na manggohi roha do pikiran na sida. Hutangnya ko kami do. Keluarga Hotler Pardede do inang pangaribuan. Nong di basa-basa hokosa dadak dana buru di nasida. Pasu-pasu dak danaki ibu-ibu rumah gudang. Asa magudang di bagasan lomo ni roham. Toktong di bagasan hai paso na syakko. Ajari na torasna. Marmudu-mudu yanak ko na sidai. Hutangnya ko kami ma, keluarga panggabian inang buru parhusip. Dinong sanga dilihoko Tuhan dak danak. Di tonga-tonga ni parsarepon nasida, di keluarga nasida. Alay dang pigaliling opat ari, dung sorang dak danaki, dialapo Tuhan, sa tonga-tonga ni las niroha nasida. Nang nasida pi Tuhan, apuli keluargai. Lehon gugur di nasida asa terjalon nasida namasai. Humolong doroham tudak danaki martibakon holong nasida tudak danak napi nalumihoming atong margugo manasida tarapul manasida Tuhan di akka tangiang na manangakon nasida asa toktong margugo nasida Tuhan majalo na masay upasat tami matuha kadungan namin na marsahit inang panggabian buru parhusip inang manik borusyahan, amang Efra Jaguguk, amang Jitam Pubulun, Giansa
buru tampu bulun, Giana buru tampu bulun, amang es Simanjuntak, opo si Aurel Siahan, amang Sirait, amang M Simanjuntak, inang M Simanjuntak buru silalai, dot inang Situmorang buru silalai, dot akal na, dongan nami pe naso hugwari hami na marsahit di Tikyon, dang holan marsahit pardagingon, ale dohot marsahit partodion, ali Tuhan, urupi nasida, pergugui nasida, asa malum nasida Tuhan hobar tuloh meniruham, marhiti aka ubat na pinanganna, nang akasipanganon do sinumon na, gabi gugudot haisaron di pamatang nasida, atong hupagonggo pop kami ma, ngulu nami Tuhan di bagasan minggon, sisa dosa nami, mga sahon Jesus Kristus, martanya kami Tuhan. Amin. Mari di mahita laos tapasahat ma piliata.
mahita. Tuhan rupa undiani Nampe umutan dadoi Tuhan rupa undiani Yesus kupatan rumah ditaruh Yesus kupatan tolong tatanya kon mapeliata ali di batama nami na di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do na sa ulibasa na mauli utus hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajom ritonga-tonga ni huriam dot di Portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudang ni senang lehon mitu hami asalam girgiri hay madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasar hon madamena tutodim. Amin.